Pamargin IMF World Bank warsa 2018 majanten jagi mawasana becik majeng UMKM. Pelaku UMKM mangda prasida nyelehin selah sane wenten antuk setata ngutamayang ayah-ayahan sane pinih becik. Pamargin Annual Meeting IMF World Bank ring tanggal 12 kantos 14 Oktober warsa 2018, jagi prasida dados selah becik majeng UMKM ring Bali. Rauh mangkin sampun kalikita wenten sawatara 32.000 delegasi sane sampun jagi rauh ring pamargin parikrama IMF World Bank warsa 2018. Manut akademisi Doktor Luh Kadek Budi Martini, parindikan punika majanten dahat becik majeng UMKM ring Bali, santukan para delegasi nenten jagi ngamiletin parikrama punika kemanten, nanging taler jagi masesanjan saha matumbasan. Antuk punika UMKM mangda prasida ngicen ayah-ayahan saha prasida nganggen basa asing. Tiosan mawasana becik majeng pelaku UMKM, parikrama puniki jagi mawasana becik majeng kawentenan desa wisata. Peluang yang sangat besar sekali, khususnya bagi UMKM. Kenapa? Karena tentunya untuk delegasi ini tentunya dia tidak akan mengikuti meeting saja, tentunya dia juga pasti dia akan menikmati semua yang ada di Bali. Seperti apa? Nah, artinya pelayanan yang ramah ini jadi harus diwujudkan oleh UMKM. Dia harus bisa bagaimana senyum, salam sapanya seperti itu pada saat dia melayani dari delegasi-delegasi ini. Selain UMKM, yang juga harus dipersiapkan adalah desa wisata. Nah, desa wisata seperti apa? Tentu dia akan mencari keasrian, tentu dia mencari kebersihan. Pamargin Annual Meeting IMF World Bank warsa 2018 katarka jagi ngicen pawasana ageng majeng panincap ekonomi saha pamikolih daerah Bali, sane kantos 1 triliun rupiah. Bali mangda prasida dados tuan rumah sane becik majeng parikrama internasional punika. Andika, Bal TV.